Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te yián tu Malaysia ttu asé ba beci dil ma córo gorí asé Mujahid báindolla, Arsa báindolla, Yasin bái Malaysia ttu, uggwá tará. Arkanor gomor bútore Barkuli báindolla asé, uggwá formaic diye. Te Yasin bái táke Malaysia. Te zin ustad lla, commander lla, zedún sáñti bái zedún jihad gorédde asé, bútore Barkuli. Beggúnore Yasin báiyor dilor torfóttu uggwá salam zana. Ar híyar fore, tará nomot asé Rohingya Song, Yasin báiyor channel ottu fa zaibo. Ar óibar phone nombor diya za, +60 172739058. Ibá magile Yasin báiyor channel or mazé gari fa zaibo. Ar singer ókkolor nombor óilde 01890476800. Te Yasin bái ki hoó? Zedún asó Arkan decót, ARSAr báiyain, Yasin báiyor torfóttun házaró salam. Ke nurani húcbu uçér Arkan decóttun, nurani húcbu aiyér ARSA fatittun. Yasin báiye salam zanar aró Malaysiattun, aró Malaysiattun. Nurani húcbu aiyér ARSA fatittun, nurani húcbu aiyér Arkan decóttun. Zibá asé Yasin nam, beggúnore der salam. Zibá asé Yasin nam, beggúnore der salam. Hondilla azu lager Yasin báiyottun, nurani húcbu uçér ARSA fatittun, nurani húcbu aiyér ARSA fatittun. ARSA fati neler zona aró murar bútottun, aró murar bútottun. Yasin báiye salam zanar Malaysiattun, Yasin báiye salam zanar Malaysiattun. Zedún asó báiyain ARSAr commander, zedún asó báiyain ARSAr commander, Yasin báiye salam zanar aró házar házar. Jihad goitto azu lager Yasin báiyottun, nurani húcbu aiyér ARSA fatittun, Micamboror húcbu aiyér ARSA fatittun. Yasin bái zibá asé Malaysiar uore, beci asé, beci asé ARSAr ador. ARSAr lai dua goijjum, ARSAr lai dua goijjum Allattun. Nurani húcbu aiyér ARSA fatittun, ke nurani húcbu aiyér ARSA fatittun. ARSA fati neli aiyér, ARSA fati neli aiyér, aró tana cúkottun, mari tana cúkottun. Nurani húcbu uçér ARSA fatittun, Yasin bái salam zanar Malaysiattun. Yasin báiye ARSA fati, tuáñralla foran tarana. ARSAlla Yasin báiye forat óile tarana. Yasin bái ARSAlla ói zargói diwana. Azu lager jihad goittam Yasin báiyottun. Ki nurani, ki nurani húcbu aiyér ARSA fatittun. Taza taza húcbu uçér Arkan decóttun. ARSA fati neli aiyér, ARSA fati neli aiyér, aró murar bútottun, aró murar bútottun. Yasin bái salam zanar Malaysiattun. Yasin báiye salam zanar Malaysiattun. Yasin bái asé ehón Malaysiar bukot. Yasin bái asé ehón kúcbu aiyér ARSA fathíttun, nurani kúcbu uçér ARSA fathíttun. Ki cúndor janeli aiyér Arkan cúkottún, Arkan cúkottún. Nurani kúcbu uçér ARSA fathíttun, taza taza kúcbu aiyér ARSA fathíttun, taza taza kúcbu aiyér ARSA fathíttun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te yián tu Malaysia ttu asé ba beci din córu gorí asé, Mujahid báindolla, ARSA báindolla, Yasin bái Malaysia ttu, uggwá tar mazé. Arkanor gomor bútore Barkuli báindolla asé, uggwá formaic diyé. Te Yasin bái táke de Malaysia. Te ze ustalla tar commander lla te zedún sáñti bái zedún jihad goródde asé, bútore Barkuli. Beggúnore Yasin báiyor dilor torfóttu uggwá salam zana. Ar híya gore, tara nomot asé Rohingya Song, Yasin báiyor channel ottu fa zaibo. Ar íbar phone nombor diya za, +601727390058. Íbar maze Yasin báiyor channel or maze gari fa zaibo. Ar singer okkolor nombor óilde 01890476800. Yasin bái ki hotá? Zedún asó Arkan decót, ARSAr báiyain, Yasin báiyor torfóttun házaró salam. Ki nurani kúcbu uçér Arkan decóttun, nurani kúcbu aiyér ARSA fathíttun. Yasin bái